Hallo und herzlich willkommen hier wieder zurück bei Granblue Fantasy. Ja, wir stehen in der Wüste. Wir stehen voraussichtlich vor dem großen Bosskampf. Also ich habe zum perfekten Zeitpunkt aufgehört. Deswegen muss ich erstmal sehen, wie was geht. Das ist das. Das ist das. Cool. Und da ist eine Kiste. Und warum habe ich die nicht mitgenommen? Wir brauchen Geld. Dringend. Wir brauchen wirklich Geld. Also so ist es nicht. Okay, ich würde sagen. Ja, genau. Das ist das, was ich sagen würde. Was auch immer er sagt. Ich würde sagen, Abfahrt. Wir werden den bestimmt nicht so einfach... Wir werden den einfach nicht so einfach bekommen. Glaube ich halt einfach nicht. Da wird gleich irgendetwas Großes uns angreifen. Bestimmt eine Astralbestie. Ich würde sagen, dass ich die Knochen nicht mehr als unsere Knochen nicht mehr als diese Knochen möchte. Wolloblarge. Was ist das? Wenn du siehst, dann lass mich die Knochen nicht mehr als die Knochen nicht mehr als die Knochen nicht mehr als die Knochen ist. Oh, wer sagt das? Der Knochen von Knochen ist eine kraftvolle Begräßung. Unfortunately, I can't allow you to claim it. You may call me Magliel, and these are my kindred. The sword veil. And we wish to show you our beautiful blade work. Enjoy yourselves to the fullest. Teach them a little bit and they will never forget. With pleasure. Oh, and you don't, or what? Why can't you fly a small gnome? Why can't they fly? Haha. Okay, it's a bit of a kind that I have to fight against these dwarves, but okay. These guys look like they've seen a battle here. We must have taken out of the whole platoon by now. But they're not coming. It doesn't matter. We have to break through. First, now we're ready. I'll take the Vanguard. Then I'll be right behind you. Match this! The men who have but not so much thing live like a dragon. Just kidding. The inner squad have tricks up their sleeves. Don't underestimate them. Zu spät ist er schon tot. Ja, ich... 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 Trennerscheste, den hört schon nicht. Ja, ich... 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 Trennerscheste, den hört schon nicht. Trennerscheste! Trennerscheste! Kannst du noch mehr Zwerge hier töten? Die waren ein bisschen sehr einfach, oder? Das waren so so kleine Gnome ohne Leben, aber was hab ich denn... Was, was, was... Das ist, als wenn ich Kinder verprügelt hätte. Oh, sehr gut. Well, since you insist upon testing the Sword Veil... It's my honor to expose your secret! He's on equal footing with Galanza. Enough said. Your spirit is impressive, but how long before it breaks? Your spirit is superior to destroy! Great! She can make shield for those slices? Of course! My blades hold infinite potential! Though it takes a true visionary to see that! It's over! It's over! It's over! It's over! Step up! I'll attack! I know they look formidable, but remember... No defense is flawless! Wait for it! Die wird nicht ewig da so... auf ihrem Schildkiern bleiben! Ich bedanke mich! Ich bedanke mich! Komm, wenn du bereitst! Feels nice! Ich habe meine Blad! So den Overdrive killen. So Overdrive ist gekillt gleich. Ich bin immer in Kontrolle. Quatsch irgendwas. Keine Ahnung. Schon ist sie gebrochen. Sehr viele Waffen dabei, ne? Wie cool ist sie? Aber mehr auch nicht. Mal gucken, was ich will von mir. Wie cool ist sie? Pistol of daemons Frankubo Hidlop Hidlop Gave of divinity Caduceus Is mine Into my way Misty, we just shut light up Now that was great Gave Gave You're dead The stage is set for the big bang Come on Let's enjoy the show It's okay We're with you It's gonna be alright That was a close one I'm having a hard time keeping track of everything If we don't destroy those weapons He'll have us dancing to her coon all day I'm having a hard time Is that enough if I took it out of its face? Take them out Does the name's alternative weapon mean nothing to you? Nice shot No, I'm not interested in your... Waffe not, girls Even if they were cool It's over I'm having a hard time Now it's time to bring the store Here's a little baby Here's a little baby I want you to die Did you honestly think you were gonna stop us with a bunch of glorified needles? Yes Alien will not be tolerated As the prime evil god is my weakness What's for a prime evil god? What's for a prime evil god? What's for a prime evil god? Oha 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 Oder? Ne die macht wieder ihre selbe an... ihre selbe an... ihre selbe angriffe Yip Oh come Oh god malet whose belly quakes with thunder Smash the ball Rage You can't stop fear You're dead Oh pistol whose history is painted in red Here's them through Oh, Stave, whose divinity has made Manifest, unburden their dole! Brinkley! Battalions of Fear! Oh, Spear, whose legend is shrouded in shadow, devastate their bodies! Try and stop me! Come if you dare! I'm fine! Believe Superior! Help is on the way! You can't stop Fear! Hang in there! We know how to deal with it! Don't be destroyed! Any way you slice it, I will be the last one standing! What's your name? You can't do that! You can't do that! No, the Waffen are still in the middle! Everyone loves to shock, Arthur! That enough, I took it out of its face! The secret of the veil! Reveal yourself! Lord Ocarat! You're dead! And it's not! I think about the contrails! You're dead! You're dead! I think about the war. How can you treat a masterpiece like that? You can't do that! You managed to punch holes in her sword! Now it's time to bring the sword! Now it's time to bring the sword! Aggressions! We just get Banani here! Oh, die Eide ist sowieso gar nicht Banane. Das war's schon mit Prinzessin. Zack, weg ist die Alte. So schwer war die jetzt aber nicht. So schwer war die Alte. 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 So schwer war die Alte.